Takarjola rwngnok Nobodoi. Obo hai kheno tini tala rwjak kha, jaga ha rwui kunu mungsa sujuk manya, rubber bagan tei malkhung joto ah jagani swbaiwi busukul rwngnok tangmani. Obo haino Tiprasarokni tong kosong halok derai tongo. Obo haino jagani potro joto kagoj document tongphano obo hai SDM bai kok rwlaijak, jaga rinai ano nukhungo chakiri ma rwnai hwnwi kok rwlaijak SDM bai. Tabuk kok twio kosokjak, obo haino naimwthang bodolni bo kok kunu kwrwi. SDM poito swi kwlang kha, nong khoti puna sa chini school khulukya. A kagoj tamo mulyo tabuk. Iko ano tong nai di hi. Bo swi rwkha hi nong khoti puna di asa poito. Chini o school khuluk ya kha tabuk bono adang badang kok sok pai khe ba. Samni kok no bisas khlai nai. Tini khe sao phainai nono kok rok sapai kha. Iko police prosason phai kok sapai ta ta jam san si ang ba. Omoni logi tai sabo SDM ni te kuno borok ang siniya. Phai. Police nugo posak nujak bono ang sai manang. Bobo DM, bobo SDM ang saimiya. Hingke tini se porjonto kuno sol wngya kho nini? Wngya. Tabuk je jamani nok koijon tongmani oro? Oro 13 poribar tongo. Kisa poribar? 13, 13. 13 poribar na? Bwswk kani tongmani agi khe, o jaga oro jomi? Ani jotini ang saimani pas kani tongo. 13 jonani jomi tong tena oro? Oro tong ta. Borok joto rubber o ADC mani je rubber kaibai je mata. Nini pas kani o koita rubber tongmani emne? Emno tani oro 400 500 buphang tongmani, kisa baikha nobar o. Bulo 300, 350 moto buphang tongmani. Lekha jak ya bla. Bui photat phaiya hai, ira wngkha sable lekhai tong bono. O school je oro je dokol khlai phaimani khe oro tang phaimani. Bwswk bisi romwi tangwi tong phaikha, tabuk porjonto bwswk bisi rom khana. Abo to borok.